Уӕлахизы бӕрӕгбонмӕ хӕстӕг нӕ каналы рацӕудзӕн равдыст, кӕцыйы бафӕлвардзыстӕм сабитӕн радзурын Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты тыххӕй. Цӕмӕй нӕ чысыл кӕсджытӕн ӕнцондӕр уа бамбарын уыцы равдысты ныхӕсты нысаниуӕг, уый тыххӕй бацӕттӕ кодтам ацы нывтӕ хӕстон тематикӕйыл. Нывтӕм гӕсгӕ ма сабитӕ сбӕлвырд кӕндзысты, сӕ алыварс цы уындзысты ацы бӕрӕгбонты, уый. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран. Хӕстон. Ацы уадздзаг у Уӕлахизы бӕрӕгбоны символ. Уырыссагау ӕй хонынц Георгиевская лента. Майдан. Советон Цӕдисы хъайтары стъалы, фӕхонынц ма йӕ сызгъӕрин стъалы. Ӕнӕном ӕфсӕддоны цыртдзӕвӕн ӕмӕ ӕнусон арт. Советон Социалистон Республикӕты Цӕдис, уырыссагау та СССР. Парад. Сармадзаны нӕмыг. Танк. Ӕфсӕддон хӕдтӕхӕг. Катюша. Немыцаг ӕфсӕддонтӕ. Германийӕ цы знаг ӕрбабырста, уый. Фыццаг парад. Гӕздӕнты ӕфсымӕрты цырт. Авд ӕфсымӕрӕй хӕстӕй нал ӕрыздӕхтысты. Петр Барбашовы цырт. Джызӕлы хъӕуы знагимӕ тохгӕнгӕйӕ йӕ буарӕй нӕмыг сӕхгӕдта ӕмӕ фӕмард. Ирон зындгонд инӕлар, Советон Цӕдисы дыууӕ хатты хъайтар Плиты Иссӕ. Плиты Иссӕйы цырт Дзӕуджыхъӕуы.